Hwnkhe chwng tini no haino hai. Oko simple video tubujokha, sarigo beraimani. Hwnkhe pura yang rok hai chini dol rok. Borok bai hwnkhe to daily si berai tongo norok nukmana. Joto vlog no borok tongo. Yang rok. So, hey guys, welcome to my channel. Jotono lamsogo ani YouTube channel o. Non bagwi tini kaisa special video tubujak. Ani mama no, bini bo vlogging tongo. Hwnkhe ang nono tini borok bai malai rwnai. Hwnkhe norok bono sinikhe ba sinimana. Ang nono bon bai sinimung rwnai iko. Omono, ama, ani YouTube channel bagwi sakari kisa. Bini YouTube channel jotono like di, subscribe di, kai share bo khairdi kisa. Kai baini hambai, ani mama no. Bini YouTube channel tongo, hwnkhe ang norokno rinai. Norokno ang bini link description no rinai norok. Bini channel o thangwi subscribe khaidi. Hwnkhe chwng tini no haino hai. Oko simple video tubujokha, sarigo beraimani. Hwnkhe pura yang rok hai chini dol rok. Borok bai hwnkhe to daily si berai tongo norok nukmana. Joto vlog no borok tongo. Yang rogo to khetono. Kono yang sarigo hwnkhe pura nobar sip sip. Rok thanda. Karon tabuk khe satung tongkho. Jamung ma nahari yang. Mane muya kho, thaichung. Por kwbangma janta janta. Mokha andor se khogwi chapai dil dili. Omo hwnkhe thepung top one, bono hwno jai thepung. नहीं, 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। जरूर कोई ना Jai thepung. Nan bo kana musungo. Jinia TPS. Jinia Vlog TPS. Jinia Vlog TPS. Mama, o thepung kakai. Ekta challenge to thepung ma kanya basta karang. O thepung, angle thepung. Angle thepung. Dolok thaisuk pura. Camera in the posa. Ye hai PC player gaming. Bo thakai bo khai game ang thung tongo. Kintu dibo gaming thungo. Aske mar hwnkhe mo khe dogan. To manwi, manwi paidi. Sini dasem tamo paini nai gana manwi. To yang khai to swi kirijagwi kharkha. Ani mama swi kirijagwi khar phaikha manwi mwnwi. Ni paisa. Yang hwnkhe kurkuri paithokha. Je paini haiphano bono sariya. Yang hwnkhe Krishna Modo para. Subscribe khairi bai je bini channel no bo ang ri. Tamaka? Tabo sungma ang horo se danai jo video. Horo nugana. Nang para bor sung kamo? Bor bai bai Soidram po. Sir paro Soidram no. Hwnkhe haiphano siniliya agi je borok bai tongmani se mwsawi rok mwsakha bising bai. Hwnkhe ani mama khe chai tongo. Mo hwnkhe dajik soni thaisuk chwng oro agi girja rogo hai phuru chao. Hwnkhe yang ni background kusu naithok thanda wng tongo para rok ekdom pura special. Guys, chips kisa chakana tabuk. Yang hai chips chanai tong. Ani bo ang khuluk khuluk yako bo khulugwi chanai tongkha. Chini mama vlogger, belai kheno mayo khwijak bo. Yang bo chalaijak. Aya. Nini bo channel tongo. Tamung saka ni channel ni mung ako. Oh, Bibai bo bini YouTube channel bo. Bibai. Nini vlog tongo. Nwng bo vlog khai. एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। To asa hasang kusung ma kai phaikha na hade. Lengsuka, yang kai malaikha Soidram Thakurpara. Soidram Thakurpara malaikha, guys. Yang hwnkhe Soidram Baptist Church. Soidram Baptist Church. Tabo tonongno hap phunuk mangla karon tala rwjaknai gate. Just phatani simi phunuk sinai norokno. Iko nahari guys, bwswk naithok chini church. Soidram Baptist Church. Norok nai manai. Abisar pastoral. Borok to chips chai pai baikha jotono. Ani siming tongkho chips. Hwnkhe ani siming chips tongkho. Hwnkhe borok khe ang kharna hamo tabuk. Ama thaka sibai rok laiwi. Hwnkhe bo bini nok hwnkhe chakma bwkhak, hwnkhe bo thaisinai. Tini bo ang bai vlog khaina bagwi phaio. Hwnkhe sari kaham do mama. Do, hwnkhe chwngbo thaisinai. To aswkno situng vlog norok nai bahai ma tongkha kisa comment khaidi ar no nang nangya. Karon mo just sari go berai ma se chwng. Hwnkhe special video to norok no phunuknai phunuknai. Alkali phunukha. To aswkno bye bye.